Soh ta pô. Abih bang soh ta pô. Mă Việt Nam kar kaĭ, kâo čih lĕ mă hră anai. Mă Việt Nam kar kaĭ. Cái mà arăng čĕp luč yua ñu ta, kuñ bĕ. Hồ Chí Minh ñu laĭ anai. 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Rơngai ƀuh laih. Tui ngă anai. Kâo pơhiăp tôm ană tơčô čĕ kơ tih hiăp tơlơi Jrai thâo. Lu war čih Jrai kăn thâo lĕ lơi. Ƀah anai hiăp tơlơi Yuan sa abih, abih yơh, adoh tơlơi Yuan mơ̆n anai. Là đó. Đấy là Hồ Chí Minh, cái đường lối Hồ Chí Minh. Còn đường lối của Hồ Chí Minh, mă ba ta pơdih. Chúng ta phải đánh Pháp. Khi nào Pháp đi rồi đó là các anh kia ơi kơ nè tê rê rút nè nè. Hay là, cái gọi là quốc hội đầu tiên nhất thời kỳ Hồ Chí Minh. Này qua gọi là nè phiên này. Ƀu Việt Minh soh. Kâo ƀu djă. Kâo ƀu mơmưč kơ ƀing ñu. Yua dah mơ̆ng gơ̆ anŭn lĕ, gơ̆ khăp biă mă, kiăng kơ hmâo lŏn ia, kiăng kơ wai lăng ƀă kâo. Samơ̆ rŏk kơ lĕ arăng pơplih tơlơi pơmĭn. Anŭn čô kâo kiăng kơ ƀing adơi ayŏng ta pơdih. Ih dưi pơhiăp lĕ. Adơi ayŏng. Met wa. Kơ ƀing mă bruă hăng kơnuk kơna. Yơh lĕ yơh kơ ngă bruă kơ anŭn. Anai yơh, kâo mơtă lĕ kơ čô tui anŭn. Yua hơget lĕ, kâo ƀuh. Truh kơ thời kỳ Ngô Đình Diệm. Anai, ŏng ƀuh abih lĕ mơ̆n anŭn. Anŭn, kâo pơit lah. Ngô Đình Diệm ba rơbeh kơ 50.000. Beh mơ̆n anai, 70.000 tơ. Ba anai Yuan đĭ truh pơ sang, pơ ƀôn lan tơ. Anai ñu lĕ, ñu plư ta, kơnuk kơna ta, chính phủ Prăng brơi anŭn, hlŏng ñu lŏm hĭ abih. Ơi, ƀiă anŭn ñu brơi kơ ta lĕ người Việt Nam mới. Yuan phrâo. Pơ ƀing kơ pơtao lu tlah hŏk kơ hă? Lah. Yua mơi rĕ anai mơi jing si jin jin mi. Ƀiădah ta ƀu thâo lĕ ñŭp jat tui tŭk, ta tŭk hlâo pơ đe ƀuh kơ anŭn. Pơ ta lĕ, lŏn ia ta anŭn mă rŏk kŏk lĕ mă jing Việt Nam mới. Ơi, người Thượng người Kinh một nhà. Tơlơi đăp plư ta. Ta tlah hŏk á. Người Kinh người Thượng một nhà bên. Đang trên nó tlưng, tlưng eh ta. Lah. Lĕ truh pơ giải phóng, truh pơ 61, 60. Bắt đầu. Lĕ anŏ ƀing ơi mah ni, nê Luet, Pôl Nưr, ama krư̆ tê Huế đi. Truh pơ anŏ ling tơhan, anŏ đảo chắn anŏ Ngô Đình Diệm á. Tức là tháng 11, tới ngày mùng 1 tháng 11 á. 66 mà. 66 mà anai á. Anŭn. 67, 68, 69. Mà anai á. Lĕ Ngô Đình Diệm tlưh. Anai lĕ kơ ta dơ̆ng. Ñu chính phủ Yuan ñu či tê nhị biă mă. Chính phủ Nguyễn Văn Thiệu. Samơ̆ ta lơ kâo ƀu thâo mơ̆n. Tơ kâo rai čar Mi anai kâo hriăm tơ ƀu kâo ƀuh. Ñu lĕ anai. Công nhận điều 24 và Hiến pháp Việt Nam Cộng Hòa và điều 2. Ñu lĕ công nhận sự hiện hữu của người Thượng. Một số adơi ayŏng adơi ƀu thâo lu kơ kâo, kâo kăn thâo lu mơ̆n. Tơ truh anai kâo nghiên cứu wĭt tơlơi Mi tơ, Mi lĕ existence. Tức là hiện hữu. Existence chỉ có là những người sống trong đó mà thôi, chứ không phải là nguồn gốc. Đó là chỗ. Anŭn kâo kiăng ƀing gir nghiên cứu, nghiên cứu, nghiên cứu. Pơ gah Yuan anai dơ̆ng truh kơ 60, là bắt đầu người ta gọi là Việt Cộng. Tức là cộng sản á. Pơ ƀing liu lĕ, ăt thâo krŭ mơ̆n, kơdŏ kơ Ngô Đình Diệm mơ̆n. Lĕ ñu mơ̆ lĕ nao đuaĭ pơdlĕ, là Việt Cộng lợi dụng ñu. Yua, wa ƀing liu. Mă ñăt, mă lŏ. Mă djăp. Lĕ brơi ñu ngă chủ tịch. Tơlơi kơ ta kơ lĕ Tây Nguyên tự trị. Ta phải đòi. Yơh. Ñu đòi cách nào đấy? Không có bằng chứng. Yơh. Ta phải tìm hiểu hơn bộ bằng chứng ñu hă. Ră anai bằng chứng ta hmâo ƀiă laih. Ñu mă hră ba ñu ký ta hmâo. Ñu hmâo ký kơ ta. Yuan blan mă, ñu kơ miền mă. Laih ƀu liŏ ngă tam, giải phóng Dak Lak. Laih anŭn. Laih anŭn kơ thâo hrăm hră, hrăm, tơdơi kơ ñu. Ih ngô anai. Laih sa tơ anŭn, kơ hmâo abih danh sách ƀing. Anai blah mă sa Dak Lak. Sĭt ngă Dak Lak tơm anŭn tơ abih bang mơnuih hơdip tơ Dak Lak anai. Mă djơ̆ tơjuh pô tên mă djơ̆ lĕ, mă djơ̆ ană čư̆ siăng anŭn. Hai sa boh Dak Lak. Abuh tơlơi đang ngă kơ anai. Laih anŭn dang anai. Miền Nam Việt Nam, Yuan rơgơi anŭn. Tức là Lê Đức Thọ. Tức là brơi Lê Đức Thọ ngă chủ tịch Mặt trận Giải phóng miền Nam. Mă djăp lĕ chủ tịch Giải phóng Tây Nguyên tự trị. Tơlơi hmâo ƀiă lĕ ia pă ƀing gơ̆ anai. Kâo pơhiăp pơ anŭn, ơ hmư̆ laih mơ̆n, kâo pơhiăp pơ anŭn. Kâo hmư̆ laih. Hmư̆ laih. Thì tất cả những người đó đã đi hết rồi. Không có được hưởng cái gì hết. Rồi anŭn anai hĭn, một số adơi ayŏng ta suai pơ Mi anai. Như là chúng ta, ƀing ta brơi tuh ih rah kơ hŏ, drơi dưi hmâo lŏn ia. Kâo laĭ anai, kâo laĭ. Adơi adih. Kâo thâo anŭn gih tơña. Gih kiăng tuh rah. Ƀu tleh ôh tuh rah. Samơ̆ rah ta tuh laih. Ta đòi wĭt tơ rah tơ anai. Hluh anŭn kâo laĭ anai. Hluh laih, hluh laih. Yua laih laih. Ta ngă than Prang. Ta djai yua kơ Prang. Ta ngă Hàn Quốc Hồ Chí Minh. Ta djai yua kơ Hồ Chí Minh. Tức là Việt Minh. Tức là người gọi là Việt Nam Đồng Minh Hội. Là viết tắt là Việt Minh. Đấy. Lĕ tơ̆ng Hồ Chí Minh ƀuăn mơ̆ng ta, rốt cuộc là không có cái gì hết. Nó có cái giá phiếu rút này. Nó có, đó là những bằng chứng mà tôi cần phải có. Prin tha wa met ta, mă djơ̆ ñu mluk, gơ̆ hur har dih kiăng kơ lŏn ia rơngai. Čang wai mă pô. Samơ̆ gơ̆ ƀu năm ôh. Lu đơi arăng nao lŏn iâu lŏn nuă, jing gơ̆ lĕ ƀut kơ arăng mă. Yua kơ tơlơi anai yơh ta ƀuh tui anai čô. Kâo kiăng ŏng nghiên cứu, ŏng hrĕ truh čar Mi kơ ŏng mơ̆ mă ƀing ŏng či lăng lăng yơh. Kơ anai ŏng dŏ pơ dih kơ ka ƀu khĭn. Kâo laĭ pă ŏng mơi rất, cái là cẩn thận. Mơi pơčang lŏt, mă tơngan, mơi kơ tui cộng sản anai. Ană čư̆ ta lĕ cộng sản tăng tết mơ̆ lah. Kơ cộng sản mơ̆ng phŭn ƀing mơ̆ng kơ djă bruă cộng sản sô tơ ñu dŏ mơ̆ čơ̆ ƀu, yua kơ phĭn kơ lĕ ăn kơ Yuan, ƀu yơh. Thế, đó, đúng rồi. Prăk tơ ñu anŭn mŭt mơ̆ng Yuan Sài Gòn hai mơ̆ čem tơ ñu, ƀing ñu čem tơ ñu Hà Nội, anŭn mơ̆ng Hà Nội mơ̆ Kinh Thành, mơ̆ng Hà Nội mơ̆ ƀu hă, xuất bản ñu. Ih lăng lĕ tổng liên hội ta dŏ pơ Mi dih, biă mă ta hmâo tổng liên hội ta mă hră mơ̆ng Mi, wơ̆t mă hră mơ̆ng Hà Nội dơ̆ng. Ƀu mă hă? Kơ ƀu găl ƀơi lơi. Yua anŭn kâo kiăng ŏng nghiên cứu, làm sao mà ŏng čih, ŏng pơhiăp, brơi ƀôn sang ta tơ hmư̆, ƀu djơ̆ ta mưč met kơ ñu, tăm thưr. Ta tuh drah čah čar lăk lĕk leng, ƀu djơ̆ ha thŭn. Mơ̆ng năm 884. Tal rơnŭk Prang kĕ krê. Ră anai gơ̆ ƀiă truh 70 dŭm thŭn laih. Đấy. Ta djai yua kơ Prang. Prang mơ̆ ƀĕ anai Yuan pơtih. Đúng không? Anŭn anai hlơi ta đòi anai. Bằng hình thức năng ta đòi. Ta mơ̆ ƀu kiăng kiăng ƀuah ră. Ta xin yêu cầu. Sếp. Mơi anai tơnap lĕ. Đấy. Lŏn mơi ƀiă đe sua, hma ƀiă đe plah, čơnah ƀiă đe pơklom, ană ƀôn ƀôn lŏn jing hlŭn đai lĕ. Tơl mơi rơkâo ƀing ih min brơi kơ mơi anai. Đó là một vấn đề cơ hội. Yua anŭn ŏng dŏ cơ hội dŏ pơđai phat lĕ ƀiă. Ană ƀôn lan. Hă? Lŏn ta ta wai hŏ. Glai ta ta kiă hŏ. Bruă kơnuă ta anăm mŭt bit ôh. Ta ană drơi druai lĕ. Samơ̆ mơi kơ anăm ning ôh. Ơi Adai ƀu lui ta. Gir wĕ. Khă đaŏ Tin Lành, khă đaŏ Công giáo, khă đaŏ Phật. Ñu mă đaŏ sĭt wĕ. Anăm ôh mơ̆ arăng lĕ tui anai ta ngă tui anŭn. Jing tơlơi đaŏ ta ƀu sĭt dơ̆ng ta. Sa gih anăm kơdjăt, anăm huĭ ôh kơ bruă arăng pơrai ta. Mơnuih kơdlông ñu ƀuh abih laih. Samơ̆ ta pơkơjăp pran jua ta. Gih hmâo đang, hmâo hma, gih ngă hma yơh, gih ngă đang yơh. Anăm sĭ ôh ƀing ia ta plơi. Đó, kâo kiăng nhấn mạnh vấn đề đó. Ană bă gih brơi pơhiăp tơlơi Jrai ta pô wĕ. Gih dih ta luč djuai lah. Đó.